Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari diyé dé eçé hodún Mog bagi moijjé, hodún gali óiye, ki ki óiye dé, inor babote zaniyum. Yar baade Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé motafe Mongdur mazé aró ekkán zagar mazé ARSA torfóttu bóle hámla gorí duwá Mogore mariyar dé gali goijjé hoddé endilla kessú Mogor midiyar mazé leikké dé asé. Inor babote onoráre añí zanaiyum bái enol. Faile video ar gura fúniba, faile share goríyo. Aziya tarík óilde 11 tarík August 2025, aziya din óilde cómbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre, endilla, Tomburu hoddé Bangladec adde Bormar border elaka, Tompiu Leiya hoiyóre ziyán niki zaga asé, yiánor mazé uggúa maramari óiye hoddé dóro gorí goto háliya raitta zana giyé. Te ar ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre zibá niki maramari óiye dé asé, íba guzori giyói dé rati ariya Augustor 10 tarík adde 11 taríkor dormiyanor rait zibá goillé dé asé eriya buijjó né. Raitor 11 baze 50 minitor mazé íba dóro gorí zobordos soillé bóli hoór duni dhaiyór dormiyanor mazé. Te ar ítarar dormiyanor mazé zibá maramari óiye dé asé, maramari íba ónor zoriya fañs zon hañsé hañsé Mog bagi jahannamot giyé goi, aró 12 zon hañsé hañsé gali óiye beci serious hísafe. Yar baade onorá fotór mazé hala bazu gat diyór uggúa Moggiya dekór diya. Iín óilde goto háliya ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre zibá niki maramari diyé dé asé, Mog bagi ókkole fiça hái boddac gorí nofarí, endilla hátiyar só Bangladecor ókkole dáiye goi dé e thaimor mazé Bangladecor zibá niki Border Guard Police, BGB hoddé, ítarar torfóttu ítare zolozinta ar sai saman só, mani hátiyar só, endilla ítare dóijje hoddé eriya, buzí faijjó né? Eçé zibá niki Mog bagir member dóijje dé asé, mani ARSAr fiça hái dáiye goi dé Bangladecor ókkole. Ítar nam óilde bóle Jibon Tongsongya hoiyóre endilla mikká nam, boic óilde 21 bosór. Ítar bafor nam óilde Cingmong Tongsongya hoiyóre nam bóli. Te ar ítara táke dé ziyán niki Gojbuniya, Nakiyansori, Bandorbon hoddé yíanor mazé Bangladecor. Buijjó niya? Te yar baade ítattu Bangladecor Border Guard Police ze thaimot dóijje dé asé, e thaimor mazé endilla, uggúa endilla M15, mani hátiyar faiyé hoiyóre zanaiyé Bangladecor midiya ókkolor mazé leikké dé motafe. Ar yar baade ARSA torfóttu endilla Mog bagi loi lorai goijjíl dé thaimor mazé beca beci Mog bagi ókkolor sai saman zibá niki jahannamot giyé goi ar kessúye fiça háiyóre ikká ikká dáiye goi gali óiye duwá. Endilla beca beci sai saman ókkol faiyé hoddé endilla zana giyé. Yar baade aró Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorédde kiyén hoddé hoilé Ruáingga ókkolottu endilla aró zaga bazattu dahá zar social mediar zoriya, zibá niki uggúa Mog bagir member onorá dekódde asé, íte Bangladecitta, Bangladecitta ói baade Arkanor mazé zaiyóre Mog bagir loi miliyóre ziín niki Mog bagi ókkole zeddúr niki zai zulum háraf ham ókkol gorédde asé, bolke Ruáingga koumor jan mal, Ruáingga koumor uore genocide gorédde asé. Te endilla Bangladecor beca beci Mog bagi ókkol, Bangladecor Mog ókkol Arkanor mazé zai, Daura Mog ókkol, Natensa Mog ókkol, buijjó niya? Aziya Ruáingga koumor zomin háredde, hók háredde, maiyafuaindor izzot háredde. Toi Bangladecor hókumotor hañsé action loibolla buliyóre dorhás gorédde, ziín niki zalem, kúni, dorinda asé dé asé, action tarár uore loibolla buliyóre dorhás gorér, ziín niki mozlum bekusur zulum háiya Ruáingga koum asé dé asé, ítarare mani ki nohó, bad dibolla buliyóre dorhás gorédde dahá zar social media zoriya endilla zana zar. Ar Ruáingga koume Bangladecor ékule zaiyóre Ruáingga koumor ziín hátiyar dóriya asé dé asé, ítara óite honó kisimor Bangladecore nuksan foóñsadde, hótara foóñsadde en nái. Bolke Bangladecor ékultu Bangladecor citizen Mog Borma kumi mumi aiyóre Arkanor mazé ai Ruáingga koumor jan mal hók háredde. Étolla buliyóre ziín niki kúni dorinda asé, tarár uore action loibolla dorhar. Yar baade endilla arekkán hóbor, ARSA torfóttu uggúa Mogore mari félaiye, ar zonore ki ki goijjé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké diya. Te eçé Mogor midiyar mazé leikké diya motafe goto háliya dinot 2 bazedde tunor mazé bóle duwá Moggiya mastar saibolla giyé hálor mazé. Uggúa Moggiar nam óilde Ula Mong Ting hoiyóre nam, boic óilde 30 bosór, ar zon nam óilde Mitun Lane, endilla mikká nam óiye, Moga nam sóiyi noóile honi nuaicíyo main nogoijjó. Toi ekzon, ítara duizon. Ítara duwá Moggiya ókkol ziyán niki endilla Godussara hoddé, Godussarar ziyán niki hálor mazé hoto asé hoddé yíanor, endilla fuk mikká mastar saibolla giyé. Buijjó niya? Goto háliya Ogostor 10 tarikor din eriya. Toi e thaimor mazé eçé uggúa moigga zar nam óilde Umi Tungla hoiyóre hoiyóm diya, 54 bosór bóle, bafor nam óilde U Cozen né ki nam ekkána. Te moigga ítare ARSA torfóttu guli mari mari félaiyé hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé ARSAr bonnai ókkole gorédde dahá zar. Te yar baade aró ítara leikké dé hóde 10cúa hañsé-hañsé ARSAr membor militeri ókkol endila zetará niki eggúa cóñço guli mariyóre ítare, moigga ítare mari félaiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké dé. Yar baade aró leikké dé, éçe ziín niki ARSAr dhái asé 10 zon hañsé-hañsé, ítarar torfóttu bóle endila Borma zubanor mazé, eriya Mog zubanor no, Borma zubanor mazé, hé fuaijja en hoiyóre dhaikké bóle, yar baade hontú aiyódde, hoçé zodde en hoiyé bóle, yar baade íkka aicá ekká gorí en hoiyé bóle, yar baade agor zodi tui no aiyódde en hoddé hoilé añára íkka aiccúm en hoiyé bóle aró, yar baade, mani ki nohó, añára aiyóre toré hóde guli maijjúm en hoiyé bóle. Buijjó niya? Iín mani ARSAr fuainde ítararé hoiyé en hoddé Mogor midiyar mazé leikké diyan onoráre aññí homot diya bái enol. Buijjó niya? Yar baade éçe ze duwá moigga asé dé asíya, éçe bútore ítara dhorai baade bóle, mani dáiye goi, ekzon dáiye goi. Buijjó né? Dunúzon dáiye goi éçe, lekin ítara guli maijjé dé éçe, fistol loiyóre ekzonor gaar mazé moigga hoiddé, uottú ezon hoiyóm diya, ítar gaar mazé foijjé en hoddé eriya. Te ARSAr torfóttu zehón tarár uzu guli maijjé fistol loiyóre, éçe ekzon moigga Ula Tengmong né hoiyóre endila ekzon nam, íte dáiyoré bóle endila mani ki nohó, ziyán niki Cue Hap né endila mikká farar nam leikké eriya. Yíanoré kiyá giyé goi en hoiyóre hoiyé. Yar baade ekzon dáiye goi, ar ekzon zibá niki asé dé asé, íte tái giyé goi, íte no foóñse dé yíanolla bóli wapes endila kessú farailla manúic loi mili zuliyóre ítare tuaitó giyé. Toi tuaitó giyé dé éçe mani ki nohó, ítare endila birisor dháke dháke bóle, endila mani guli mariyóre endila uñít goijjá faiyé en hoiyóre aró éçe Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé dahá zar. Aró dhoilla burailla lamba cúça ARSAr bonnai ogeira gorédde dahá zar. Ehón osol hotá óilde, kessú Ruáingga hoódde eriya, buijjó né? Iín sóiyi sóiyi mamala iín óiye né no hoóide no fare. Yar baade yáto Mog bagi ókkole tarár gaar mazé guli mari baade Mog bagiye mariyóre taráre ARSAr gaa uore tuliyóre iín mani fitana goríbolla buliyóre kucíc gorédde. Yáto gota hailiya Arkanor mazé ziyán niki Tomburur atrafor mazé ziín niki maramari ókkol óiye dé asé uá. Iínoré de honó Mog bagi ókkole zahér bahári añárar edún Mog moijjé edún gáli óiye en hoiyóre hoói no farer. Te entu honóggua moiggar fotó loi baade, mani ki nohó, itará loi milai zulaiyóre, mani duniyar muntú ARSAr babote propaganda ókkol endila ARSAr nam hóraf goríbolla buli kucíc gorédde en hoiyóre yó beca beci Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Toi kiyólla hoódde hoilé fura duniyaiye Ruáingga koumor bútore zedún maincé ARSAre galali goré dé manúic asé, ítara hoódde hoói fare dé ki, ARSAye honó hálotor mazé awam pablik ókkolóre decítta maincór gaa uore hát no tulé dé yían. ARSAye zodi aziya hát tulto bóli, ARSAye zodi Mogor dhoilla berhámotir sáte furat dito bóli, ekkán Mog faraiyé no táito, eggúa Mog endila izi bizi zolor mazé zaiyóre, hálor mazé zaiyóre, mas faní háiyóre, mani aza gorí no faitto. Te ehón osol hotá óilde ARSAye mare dé hámica, ziín niki Mog bagi ókkol sóiyi sóiyi Mog bagiré mare dé, ar dóra foillé yó Mog bagiré dóre dé. Te duniyar zedún asé né nái fitna, dagabazi, dúkabazi ziín asé dé asé, iín Mog bagi ókkole goré dé. Te étolla buliyóre Mogor midiya ókkole zodi endila lekódde hoilé yó, iínoré biccác gorá no za, en hoiyóre beci manúic ókkole comment di diyóre dhoilla borilla aró zaga baza mazé iín tuluttú hoódde dahá zar.